Raja Ujung Dolok. Aduh mana jalos sada halak, pinopag ni Gajah Magbulang, namuguwa Raja Ujung Dolok. Siabus do togop ni ginamgaman na. Sangap situtulo niyan Rajai ida na ni Rajana alay agad penunga sangap ibana, say makurangi do perohana lihasangapon nai. Alani dililirohana madalan lau patibuhon baritana dilihat gom-goman nai. Songonon madibain. Dipilit gajai ma soda go ni gajang. Jala lau majau go nai ni gajah nai dang humo sama dok. Lau mamape go nai gajai dipapungu manasa raja go di akan nasangap sian liat ginomgoman nai tujolona jala lipato masada hogbo pangano ni tinonggo nai. Dung toge sude si pangano ni mangan mana sida. Dung sun mangan disukun na tinonggoi ma tua ni si panganon na binuat ni gajai panganon na sida songonon. Na jauh-jauh gajah nami alusan na manggokon pai maun. Ia nungago hami tu alaman na morapang mok jualun na mok sanggap no mo tuaun jala go jumuhan na mok sahala tapangan idahan halas tohot lopan na tabu go pok caparan harwani di pabua gajah potima dungi go ma alus ni gajai anggo harwani amang sai go ma harwan mok harwa tujoloanon cakak hatai di bait kabu songon na maglopan hunik di pata-mata mahamu hatai songon na mok to dieme sai tubuh mana jaga di hitawan tujoloanon tupahan yo puta di patado tupahan ito di nyamata raja-rajaon bakub ni naupabotoho tu hamu odo nunga sangap au di bain hamu nasai laon nai alai sai makurangi lope wahaku disi kuaki pe sai urang satun dope padokmu di lala wahaku jadi hupilit nuaing lison sada goa si pait ehet jala goa sagi matua alai lau majolu goa hamu tang jadi humosa hamu madok jala dang jadi gota ponna goari manang gaus padokna molo di gota pi goari so sa didok si pau tangon maibana aina palion raja maibana dohonon ianggo utang ni pagwa-gwaon guang ni raja hopo na pinangan non ma pagjonjongon na ima utang na botima dungi didok nago ima molo alani na mamape goak do gajai ubay na mapungu ita ison tapangan idahan alas do lopan na tabo horas magajai jala sagi matua mga gajai hami na ginunggoman naon akop di pabagajai ma guari asau boto hami jauhan nami dong ini nama mangalusi songonon madohonmu ajo guari asasatun Gajah nami Raja Ujung Dolok Raja Ujung Satu Sarira Sikota ni sikabiri urat ni sibogala-gala na songon emisi tagolo ud ni hosada songon manuk patia Raja nami Raja Ujung Dolok Raja Nasari Matua songoni mapajauanmu di guari asawalusi jadi dok nasida mangalusi hipas magajai pajujung-jujung guari horas mahami lau majau guari inna dungi muli be ma nasida laleng si tutu do sai mok ningot do hani halak madok goak ni gajai lau majau tu loloan dang humosa alanong pape hian di pamangan ni ganup jolma goari calanu ngatakas hian diguguhon ai aha ma bahenon hogbo garangima molotong salam madok ni nagawana sidabe mok dindai gajai mangulahi mohusagi magohana dia nama baheno kupasuang hagugian ni ai luhut do halak liat na gongomion na magodang godi na memet dang adong na sositong pajauan na diguahi olpe molo majau na sida diau tuloloan upaula so hubege nama goak jau nai asa di jo goari 2 hari go di 3 hari ai molo 3 hari didok goari maksa mapajaui ai nungalojai mana majau ai nungalojai mana madok di bayan gajang na
sian lo janai mu ma ibana jala barang si mahatana salama dohononna molo nung sala ibana ima baheno ku dalam abu ibana jadi semua mahaguyaki nagohana di bagasan dang pola sadia leleng nari tubuh mapok salisia bolo di gonggoman nari alani di suga kagaja mapok hara suguan majoga jaigo tulolowan asai huhumi pok salisia dinago na poso pajowi tuhuta toho ujui lau magidi gaja itu binanga dibuat dohot paupuna adorang hudlo pe gaja ujung dolok digadu-gadui lau mapahopuni gajai mok miam-miam tu atas ni hite na di batang airi jadi ala so di huta di dapat hagai gajai didapoton ma tu batang airi dung jumonok suwan odeng go di labung ni gajai di jowan maswarana majo gowang ni gajai anggis cala lambat ma padok na songonon gaja nami gaja ujung dolok gaja ujung sagasi gota ni sikabiri urat ni simogala-gala na songon emisi tagolo urut-urut ni hosa na songon manuk pati gaja nami gaja ujung dolok gaja nami na sari matua nunga mau pahupum jala nunga mati ibana nang didok na poso ibe sai goma gajai manguhum si hataot taon ai toho ditikini na majo gua ni gajai na posui manna pahupuna tu batang aiki majowi gajai mugo iba-ibana tu na poso pajowi songonon ua gota manian dok wagi unang pola sudah didok asasanga unian mangiahi paupuki lau sehe maibana mok buring mangiahi bakeni pahupuna itu batang aiki sudah na maibana lau tuloloan ala naung mate pahupuna